Hafidzallahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan dari Maududi Arif, Yai, dari sekian banyak pengajian panjenengan kami tangkap bahwa sungguh menjadi orang miskin merupakan suatu keistimewaan, dan sebaliknya menjadi orang kaya seperti menjadi sesuatu yang menakutkan. Ini tentu berlawanan dengan keadaan sosial masyarakat zaman sekarang yang cenderung ingin kaya. Apakah kecenderungan seperti itu salah, atau bagaimana baiknya kami berorientasi tentang ekonomi? Matur nuwun saderenge atas jawaban panjenengan. Ini ya, itu kesan, namanya kesan. Menjadi orang kaya itu juga bisa menjadi fakir, menjadi orang fakir bisa menjadi kaya, sama harus cerdas. Jadi menjadi orang miskin merupakan suatu keistimewaan. Di situ memang ada semacam kemudahan yang disediakan oleh Allah untuk bisa memaksa nafsu secara otomatis. Bahasa umum disebut dipaksa oleh keadaan. Dipaksa oleh keadaan, maka tinggal satu langkah memahami ketersediaan yang disediakan oleh Allah dari situasi kemiskinan itu untuk lebih cepat menuju pada. Memang akhirnya secara teknis pertarungan, ibaratnya nafsu itu wis kejotos dhisik, kejotos oleh keadaan untuk tidak bisa mengikuti keinginannya. Umpamanya yang miskin bila mengikuti keinginan itu. Nah, tinggal satu langkah menuju Allah. Itulah yang dimaksud keutamaan orang miskin. Tetapi juga belum tentu juga belum tentu orang lalu bisa menerima kemiskinan sebagai sebuah kenyamanan menuju Allah. Itu juga perlu latihan juga. Itu perlu latihan juga, dan justru sama sebut sendiri ada kecenderungan keadaan sosial masyarakat zaman saya kita kecenderungan nafsu itu mesti pengen nyekel sesuatu sing bangsa wadak, upama istilah al-unsu bil hawasi. Nafsu kuwi tentreme lek ketok melok-melok secara wadak, ada jaminan secara wadak. Jadi padha ae. Jadi umat jadi wong sugih ya ngono. Wong sugih kuwi sakjane diarani seakan-akan apa iki mau ada pemahaman sebaliknya orang kaya seperti menjadi sesuatu yang menakutkan. Yang menakutkan orang kaya ketok, orang fakir tadi yang menakutkan kalau dia lalu nggak terima, lalu dia memberontak suasana, itu juga menakutkan juga gitu. Nah, makanya pemahaman mengenai seakan-akan orang miskin itu suatu keistimewaan, dari sisi istimewa sebenarnya ya sing marai istimewa orang miskinnya gitu loh. Sing marai istimewa duduk miskinnya, tetapi sing marai istimewa kalau dia kalau dia bisa menggunakan kemiskinan itu menjadi alat pendekatan menuju Allah. Jadi wong miskin kan ora sibuk to, ora duwe sawah, ora duwe toko, ora duwe apa-apa untuk gelis masuk ning wilayah nrimo. Dalam arti nrimo iku alam panjen yo ora duwe apa-apa wis
Ya saiki aku tak matur ning Allah. Jadi ada semacam kedekatan kesadaran yang lebih cepat. Minimal diawali dari sambat. Nah, sambat. Nah, sambat ning wong ya isin, sambat ning wong ya ono karone. Hasil akhirnya wis tak sambat ning Allah lah. Dengan balik ning Allah itulah mungkin keistimewaannya di situ. Tapi orang kaya pun bisa istimewa juga. Bisa istimewa juga kalau dia bisa memanfaatkan kekayaannya untuk kembali kepada Allah juga. Jadi bahkan ada suatu cerita orang-orang di depan orang-orang yang menunggu antri di depan surga itu ada orang kaya, ada orang miskin, ada orang yang ahli ibadah. Terus paling ngono kan pernah diceritakan bahwa orang alim itu salah satunya menjadi panitia syafaat. Wong alim sing duwe santri, sing duwe anak buah itu bisa menjadi panitia syafaat di akhirat nanti. Oleh Rasulullah dipasrahi kongkon nyafaati murid-muridnya sing bermasalah. Sehingga orang alim itu masuk swarga salat ngguri. Ora kok mergo urung oleh swarga, tapi ada urusan mensyafaati itu tadi. Lah sing wong melarat arep kula nuwun ning swarga. Arep kula nuwun ning swarga. Pundi swarga kula kan malaikat, kula tak mlebu swarga. Sik to. Susu ae. Kowe kok iso roh swarga, iso roh apik, iso roh ngamal apik modalmu piye? Ya anu nggih krana kula ngaji. Lah piye to gurune ora tok kene kok kowe arep mlebu swarga sik. Nah wis. Akhire minggir sik kono lho ngenteni gurune ora sopan kowe. Wis akhire nek wong ahli berjuang wong perang mati syahid arep mlebu swarga ya bener tanpa hisab, tapi arep mlebune iki lho, arep cara Jawane arep bukae tok kuwi ngono. Kuwi karo malaikat ditakoki, kowe iso mati syahid iki sing kandhani sapa? Iki kiai riyen to, kalih guru kula dikandhani lek berjuang niku mati syahid. Lha yo sing dudono mati syahid ora tok kene kowe iki piye to arep disi gurune. Akhire wong miskin ya ngono. Wong miskin sing ahli ibadah kowe kok iso sabar terus iso sregep ibadah sing nuntun sing dudune sapa nggih guru kula, kiai kula. Lah kiai moro tok kene kok wis mikir sik ngenteni kiai sing sugih ya ngono. Kowe iso loman iso ngono kuwi kok apa iso dadi wong loman apik banget ngamalmu ngerti dhewe lah nek sing mulang lho sing mulang ke guru kula niku lah guru muruntuk kene ngono wis akhire do ngenteni gurune bangsa gurune wis rawuh ning kono monggo iki pinarak iki ngono lah gurune iki kadung kulino nyafaati ngono kudu kadung kulino apa nyafaati ora tau ora kesusu ngono ora wong nggih kula tak mlebet ora ndang ngono lek cara aku ya ngono wis monggo pinarak mlebu swarga iki nggih sing ngono ae iki kiai sing iki gak ngono ternyata kiai sing iki muni ngeten lho malaikat kula niku dadi kiai niku mulai bangun pondok sampai bangun madrasah sampai biayai santri-santri sing fuqara niku mergo dibiayai wong sugih niki. Mulane nggih Pak Sugih niku wonten kula putriyen. Ngene malah wong sugih dhisik akhire. Terus akhire wong sugih ning ngarep kiyaine melok ngetutne ning mburi jadi cara kadrowan diterbangi ngono bareng wong limo iki sing arep dhewe malah wong sugih. Tapi akhirnya sing wong sugih ya sungkan ten kiyaine sing diteleng ngarep terus jejer. Jadi dari sisi manfaat sebenarnya kemenangan orang kaya dan orang alim itu karena manfaatnya. Karena manfaatnya. Maka semuanya nanti sebenarnya apa?
ya bisa terjadi kalimatin sawa, bisa sama saja sebenarnya. Kemudian kalau ada kecenderungan seperti itu apakah salah? Sebenarnya bukan salah loh. Wong itu gawane urip. Sing salah ki ora kok. Ora kok perkara sugih larat gitu ya. Jadi sugih iku mesti dhisik dhewe nafsu seneng nguber sugih kuwi ngono. Nah itu sing marai dadi lahan menggoe ketergantungan. Kan bolak-balik ning hikam diterangno to, ketergantungan kepada selain Allah termasuk kekayaan itu sendiri merupakan apa? Merupakan kesalahan awal yang jarang disadari. Jadi atau bagaimana baiknya kami berorientasi tentang ekonomi. Ekonomi kuwi ora enek wong larat jajane. Lek sampean berpikir tentang ekonomi, apa to ekonomi kuwi? Iki orientasi ekonomi. Ekonomi kuwi sajane maknanya aslinya kan apa? Mencukupi kebutuhan ya. Jadi ilmu tentang bagaimana cara mencukupi kebutuhan. Lalu ada pemilahan kebutuhan primer, kebutuhan sekunder, terus kok ilmu ekonomi kan lah. Sebenarnya kalau sampean pemahami betul, hidup itu kalau nggak cukup nggak akan bisa hidup. Ya, maksudnya kue lahir ning dunia ini lahir tok kue loh. Lah orang dicukupi mbek Gusti Allah iso lahir ora. Berarti adakah orang itu yang tidak cukup? Ayo, nek mbok polne sing tenan, mbok pikir sing tenan, mbok tafakuri sing tenan, adakah hidup yang tidak cukup? Dan orang cukup ya mati lho kowe. Nyatane kowe isih urip nganti saiki berarti ya cukup toh. Lah, angan-angan to, Desa. Kalau kamu masih iso hidup sampai sekarang, ini karena cukup apa karena kurang? Lah wis cukup kok muni kurang berarti kowe ngapusi ora? Nah, jadi kalau istilah mencukupi kebutuhan dalam arti keraguan akan kecukupan dari Allah itulah yang salah. Tapi kalau dimaknai kecukupan dalam arti kemandirian lalu manfaat, itu memang disuruh oleh Allah. Dan sebenarnya tidak mencari, tapi bahasa kasarnya ngaduk nih, ngerti ngaduk nih ya. Mengapa ada perintah zakat? Zakat itu ngaduk nih, nanti istilahnya hak. Wong ngetokne zakat itu sajane ngetokne hak. Hake wong fakir sama wong sugih kudu disampaikno ning gone wong larat. Karena itu memang haknya. Hak apa? Hak kecukupan sing disediakne Allah. Mulane diarani zakat. Zakat itu maknanya apa? Pembersihan sebenarnya. Zakat itu pembersihan. Jadi kalau dimaknani ada istilah pertumbuhan ekonomi, ada pertumbuhan apa? Pertumbuhan ekonomi. Biasa diarani pertumbuhan ekonomi. Pertumbuhan ekonomi itu artinya antara persediaan yang ada dengan kebutuhan yang muncul itu ada semacam pemenuhan dan ada kalau perlu ada kelebihan. Maka bisa jadi ekonomi bisa tumbuh, bisa sekian kali hitungannya sekian tahun dan seterusnya. Itu sajane kan hitungannya menungso loh aslinya. Hitungan dalam arti kekhawatiran. Padahal sajane ora enek. Wong kurang ora. Sing enek iku wong ora manfaat lha kuwi sing dadi beban. Terus akhirnya muncul istilah meningkatnya pengangguran. Meningkatnya apa? Pengangguran. Mengapa orang kok nganggur? Ya mereka orang manfaat. Ya jelek manfaat lah gak tau nganggur. Iya ora. Ya jelek. Wis elek-elek enek wong ora dadi pegawai apa-apa ya ora duwe sawah apa-apa upamane iki. Duwene mek tangan-tangan tok. Wis ta ora usah di anu resmi secara ijab kabul. Pokoknya angger enek barang nganggur di upakara enek tanah lowong ditanduri wis mbuh tanahe sapa pokok nganggur tandurono. Lah golek bibit kok yo golek sing enek. Wong tukulan gedang yo pirang-pirang pokoknya. Jenenge ora enek wong nganggur lek gelem lho, tapi biasanya kan muncul sing jenenge gengsi, muncul sing jenenge ya. Ya ora. Ya jan. Wis nek gak ngandel praktekno wis.
kowe iki ora usah duwe apa-apa. Mlaku ning ndi ae, anggere nek omah nggoki sing mbok sir omahe sapa nggo. Nun Pak kula ngebeto sapu niki tak ngewangi nyapu griyane jenengan, latare jenengan. Wis. Wis pokoke disaponi ngono ae. Kok bar wis bar nggih pun rampung lah kula nyapu. Mosok wonge meneng ae. Lah iku lek pokoke wong sajane manfaat iku gak enek sing kekurang. Sing marai kurang ku mergo urung manfaat. Itu sajane ngono. Jadi kalau istilah orientasi mungkin ini yang dipertanyakan kan apa jenenge tentang ekonomi ku koyo untuk mencukupi ekonomi kudu duwe pekerjaan, kudu duwe iki. Pekerjaan itu mesti oleh Allah diberikan selama sampean cerdas memandang diri sampean sendiri. Bahasa sing mungkin saiki ana istilah apa ya? Value ya. Ana istilah apa penilaian diri mengenai value. Value kuwi bagaimana sampean punya daya untuk memunculkan nilai manfaat. Tidak hanya manfaatnya saja, tapi nilai manfaat. Ini apa wong nyanyi kuwi antarane nyanyi ini padha persis lah ya. Nek wong nyanyi yo gitar yo padha gitar ning. Tapi nek wong gitar jenenge pengamen, nek wong gitar jenenge artis. Mengapa padha gitare kok beda? Ya karena ada nilai harga manfaat yang beda juga, nilai penilaian masyarakat berbeda juga. Padha nun sewu saiki enek santri sing urung isih santri lah, pidato sak jam, wah lah mikir golek hadis, golek ngono ya tenanan. Tapi umek latihan pidato, sapa arep nyangoni kiai ngono kuwi. Kiai sing isih santri ngono kuwi. Tapi lek kiai itu kadang-kadang iki ndonga ngono tok ae. Mulai ya disangoni karo panitiane mawon. Itulah salah satu bentuk nilai namanya, nilai. Lah Gusti Allah gawe ngono ku sanggon-nggon. Paham ya? Sanggon-nggon. Ya coba kamu lihat apa Allah memberi apa kepada kamu dan bagaimana lalu kamu bisa nek perlu aja sampai penilaian masyarakat aja, lebih penting penilaian Allah. Jadi pertama sama harus belajar yakin bahwa hidup ini indah, hidup ini mudah. Mengapa indah? Karena berada di dalam wilayah kekuasaan Allah, wilayah kasih sayang Allah, dan diletakkan di dalam proses yang sangat-sangat indah juga. Bagaimana nggak indah? Tidak ada menjadi ada, ya. Tetapi kadang-kadang yang merusak kan kita sendiri. Urung-urung merusak dengan suudzonmu sendiri, kan rusak. Waduh, duit cah, kan rusak sih. Tapi alhamdulillah, duit rasa di kan malah jadi indah. Jadi indah dan tidak indah bukan karena situasinya, tapi karena keterampilan zaman untuk mengapresiasinya, menghadapinya. Masuk bocah ayu, lek kowe jengkel, ya ora ketok ayu. Kadang-kadang ana sing iso barang di bojo ayu pas atine jengkel. Oh asu lho, iya to. Wong ayu kok dadi asu ya. Iku sajane apa bojone berubah dadi asu lho kok. Ngono kuwi delok jajal. Kowe iki duwe duit, duwe wedhus, duwe sawah, duwe toko, karo duwe Allah, kuwi sugih ndi to? Nah, apa nek makhluk sing gak duwe Allah? Lah sakjane kan berarti sebenarnya kalau diteliti dengan ini semua melarat itu gak enak, miskin itu gak ada. Jadi ya miskin itu ketika di dalam hatimu dilepas dari keindahannya Allah, artinya kamu tidak mampu memahaminya. Ning neraka kuwi jane ya ora lara jane. Nek kira-kira ning neraka lara malaikat ora mlebu neraka. Malaikat sudah mlebu neraka kan ya akeh tapi dadi pegawe. Itu urusannya kan ora perkara neraka nih kan. Karena neraka itu diarani lara itu mergo jauh dari kasih sayang Allah. Masih manggone neraka lek Allah tetap sayang ya gak apa-apa. Paham ya? Jadi apalagi
ning neraka apa wong ning neraka ae ngono, ning neraka ae ora lara lha apa meneh terima sekedar melarat itu enggak masalah. Jadi orientasinya coba belajarlah berorientasi langsung menuju tauhid. Makanya seringkali disebut bahrut tauhid. Miskin dan kaya itu justru menjadi ujian. Wa nabluukum bisyarri wal khairi bil khairi wasyarri. Saya uji kamu dengan susah dan gembira, dengan miskin dan kaya, dengan sakit dan sehat. Itu semua sebenarnya ujian. Ya, ujian. Ujian bagaimana kamu menggunakannya, memahaminya bahwa itu semua dari Allah, lalu kamu mengikuti aturan-aturan ditetapkan Allah. Bahasanya Syekh Natoilah istilah iqtidau syar'i, apa tuntutan syariat. Banyak sekali ketika sempit itu tata kramane kudu piye, ketika jembar tata kramane kudu piye. Entah itu soal sebenarnya tidak hanya soal ekonomi saja ya, soal apa saja. Bahkan ketika kamu sudah wiridan kok terus ati rasanya koyo kudu berontak, ndang buyar karo wiridan rasanya kok nyaman, itu kedua-duanya ujian juga gitu. Nek kowe pas berontak piye carane menaklukkan hatimu, nek kowe pas nyuaman piye carane menjaga supaya tidak ujub muncul wah kowe hebat, ora muncul ngono piye, itu juga semua ada pertarungannya, ada pertarungannya yang mesti harus dijaga supaya tetap istiqomah. Lah mana istiqomah selama ini dimaknani terus menerus. Istiqomah itu sebenarnya berdiri terus di dalam posisi bertauhid walaupun situasi kondisinya beralih-alih, itu istiqomah. Tapi kalau rutinitas itu mudawamah atau muadobah. Nah seringkali orang menganggap bahwa istiqomah itu muadobah itu. Sebenarnya istiqomah itu bukan fisik ya. Istiqomah itu sikap batin yang terus manteng kepada Allah walaupun suasana berubah-ubah terus. Itu. Wes. Jadi kecenderungan seperti itu apa salah? Sebenarnya itu kecenderungan yang wajar sebagai manusia. Tetapi tetap semuanya harus dihadapi, disikapi dengan modal iman dan tauhid, itu yang terpenting. Jadi mengapa miskin itu dianggap istimewa? Sebenarnya istimewanya terletak kepada dia balik nih nilai iso meneh. Nah iso nggunakno kemiskinan untuk lebih dekat kepada Allah. Tapi kemiskinan terus malah menyebabkan kau manfaatkan kemiskinan itu untuk suudzon, karena miskin lalu kamu protes, jazaan, apa jadinya, jazuan, mersulo terus nek sugih kowe terus medit, ya kedua-duanya sama itu nanti, kedua-duanya sama.